Գեղանկարչուհի Լիւսի Թիւթիւնճեան իր երկար տարիներու ճամբորդութիւններուն ընթացքին հաւաքած ասիական խոհագիրները մէկտեղած է գրքի մը մէջ, որուն շնորհահանդէսը երէկ երեկոյեան տեղի ունեցաւ Համազգայինի Լիւսի Թիւթիւնճեան ցուցասրահին մէջ։ Գիրքը անգլերէնով է եւ կ'ընդգրկէ ասիական ճաշերու, անուշեղէններու, ինչպէս նաեւ հայկական խոհագիրներ։ Շնորհահանդէսէն առաջ Թիւթիւնճեան մակագրեց գիրքէն օրինակներ։ Ձեռնարկին ներկայ եղան Լիբանանի հայոց թեմի առաջնորդ Գեղամ արքեպիսկոպոս Խաչերեան, Պուրճ Համուտի քաղաքապետ Անդրանիկ Մսըրլեան, հիւրեր եւ այս ձեռնարկով հետաքրքրուած հայորդիներ։ Բացման խօսքը արտասանեց Համազգայինի Վահէ Սէթեան հրատարակչատան տնօրէն Յակոբ Հաւաթեան, որ յայտարարեց, թէ գրքին շնորհահանդէսին այսօրուան հասոյթը Լիւսի Թիւթիւնճեան պիտի նուիրէ Վահէ Սէթեան հրատարակչատան եւ Ազդակ օրաթերթին։ Խօսք առաւ նաեւ տիկին Թիւթիւնճեան, որ շեշտեց, թէ գրքին մէջ նորութիւններ չկան, այլ տարիներու ճամբորդութիւններու ընթացքին իր հաւաքած ասիական խոհագիրներու ամբողջութիւնն է անիկա։ Իր սրտի եւ գնահատանքի խօսքը արտասանեց Լիբանանի հայոց թեմի առաջնորդ Գեղամ արքեպիսկոպոս Խաչերեան, որ վեր առաւ Թիւթիւնճեան ընտանիքին ազգօգուտ նախաձեռնութիւնները եւ խօսեցաւ հայ ընտանիքին պահպանման անհրաժեշտութեան մասին։ Lucy's Favorites գրքին մակագրութիւնը պիտի շարունակուի նաեւ այսօր նոյն վայրին Թիւթիւնճեան ցուցասրահին մէջ։